Дзӕуджыхъӕуы цалдӕр раны цӕуы фӕндӕгты цалцӕг. Ног асфальт ӕмӕ бордюртӕй уӕлдай ивынц доны хӕтӕлтӕ дӕр. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕм сӕ хъус дарынц Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронт ӕмӕ горӕты администраци. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй дзы ис, ацы аз проектмӕ кӕй нӕ бахастой, ахӕм базилинаг фӕндӕгтӕ дӕр. Бӕлвырддӕр нӕ уацхӕссӕг Дзӕдзойты Фатимӕ ӕрмӕджы. Приятно вот, заметили, что вот установка вот таких съездов с дороги, да, в местах, где обозначены пешеходные переходы, это уже становится системой. Ӕрӕджы дӕр ма ацы ран хӕдтулгӕтӕ зынтӕй цыдысты. Шофыртӕ хъаст кодтой арф дзыхъхъыты тыххӕй. Бордюртӕ дзы кӕй нӕ уыд, уый та цӕрджыты зӕрдӕмӕ нӕ цыд. Ӕмӕ ахӕм бынӕтты нымӕц нӕ горӕты гыццыл нӕу. Ныртӕккӕ ам ног кӕнынц фӕндаджы уӕлцъар. Куыстыты хӕрзхъӕддзинадмӕ лӕмбынӕг сӕ хъус дарынц Дзӕуджыхъӕуы администраци ӕмӕ Ӕппӕтуӕрӕсейон адӕмон фронты уӕнгтӕ. Аразинӕгтӕ нырма бирӕ. Уыдыстӕм Къостайы проспекты. Уым ныртӕккӕ кусджытӕ исынц фӕндаджы уӕлцъар. Дарддӕр ногӕй асфальт ӕмӕ бордюртӕ сӕвӕрдзысты. Уый фӕстӕ рахиздзысты тротуартӕм. Алы ран дӕр уыдзӕн бацӕуӕнтӕ, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыдонӕн. Алы хайы дӕр кусы сӕрмагонд техникӕйы дӕс иуӕджы. Коммуникацитӕ кӕм ивынц, уым техникӕ фылдӕр хъӕуы. Афтӕ Чермены хъӕумӕ фӕндагыл дӕр. Асфальт дзы ивд нӕ уыд дыууын азы. Ӕрвылаз цӕрджыты курдиӕттӕм гӕсгӕ саразӕм цалцӕггӕнинаг фӕндӕгты хыгъд. Дарддӕр банымайӕм куыстыты бӕрц, сӕ хӕрдзтӕ ӕмӕ сӕ бахӕссӕм проектмӕ. Тургеневскӕйы уынгӕн йӕ фӕндаджы хай цалдӕр азы проектмӕ хаст нӕ цыд, кӕд цӕрджытӕ йӕ уавӕрӕй рагӕй хъаст кӕнынц, уӕддӕр. Дзыхъхъытӕ, цъымаратӕ, хӕдтулгӕтӕн дзы ацӕуӕнтӕ нӕй. Это улица. Нӕ уынг горӕты администрацийы тыхтӕй цалцӕггонд никуы уыд. Иу хатт асфальт байтыдтам, уый фӕстӕ ма йӕ ӕмпъузгӕ дӕр бакодтам. Ныртӕккӕ нӕм нӕй фӕрӕзтӕ, цӕмӕй та йӕм ногӕй нӕхӕдӕг базилӕм. Ныртӕккӕ ацы фарстамӕ Дзӕуджыхъӕуы администраци йе ргом раздӕхта. Пытались здесь провести ямы. Ам фыццаг хъавыдыстӕм дзыхъхъытӕ бампъузын, фӕлӕ специалисттӕ куыд загътой, афтӕмӕй ахӕм куыст бирӕ фаг не суыдзӕн. Уымӕ гӕсгӕ архайӕм фӕндаджы бындурон рацарӕзт 2000 ӕртыккӕгӕм азы проектмӕ бахӕссын. Мониторингы дӕргъы къамисы уӕнгтӕм цы фиппаинӕгтӕ разынд, уыдонмӕ куыстытӕ ӕххӕстгӕнӕг организацитӕ сӕ хъус ӕрдардзысты, фӕлӕ фӕзынд ӕндӕр фарста дӕр. Весенний уынджы кусынц бӕстон куыст, асфальт сӕвӕрдтой знон ӕмӕ нӕма схус и, афтӕмӕй цӕуын райдыдтой. Мӕ фӕнды зӕгъын, нӕ город цӕрджытӕ се ппӕтӕн дӕр кӕсын хъӕуы уыцы хъуыддӕгтӕм, цӕмӕй афтӕ ма кӕнӕм. Иумӕйаг иу гыццыл бабыхсын хъӕуы. Уый тыххӕй ма нырма уыцы тӕвд асфальтмӕ йыл хӕдтулгӕйы куы бацуайд, кӕд ӕмбал, афтӕ нӕ ныхъхъӕбӕр уыдзӕн. Уый фӕстӕ та нӕхӕдӕг хъаст кӕндзыстӕм, дзӕбӕх конд нӕу. Куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц национ проекттӕ Дасымӕ хӕрзхъӕд автомобилон фӕндӕгтӕ-йы фӕлгӕты. Ӕдӕппӕтӕй базилдзысты фӕндаджы 40 хаймӕ, уыдонӕй дыууын иу Дзӕуджыхъӕуы. Цалцӕггонд фӕуыдзысты фӕззӕджы. Дзӕдзойты Фатимӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.